Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajir iklo, kardom. Tomon arve ajok hemrit kanohokdun. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati havar pen kahelo kilometers 10 an kahelo Upper Dekhrum Lokhiram Rongphar arong along tomon arve kethepik ajok hemrit kanohok abirta nangle. Jangmipo niphai 17 arni adap phrang the-ang phringphre le apor menmen tomon arve kevangphlut ajok hem asarnung ke-oilap ajok kesung chetong nanglo. Adunthu abirta lason thakthaksi non barla apor tomon arve kejang apor ahut lakha 24 Deopani constituency kaparlo Bensing arong mate Rongtharve malom ta hemrit kanohok abirta nangpale. Kadokave 14 an ahemtun kanohokdun lapen non amat an ketunji kedo kethakji adim anta avelo pusi kesung kephovek atum pen nangchethandun rinti. Lasi sorkar along jakong kedo atum MAC, EM atum nangraptha puta lamthe chipipon. Thedet amat hem anta nangponlaplo, anke menmen ke, menmen chesekon tong hekthedet amatsi nelitum abangke hem anta hormu hortar ta hengnolo pen bari bithung ason ason la, kopilo ho la, segun haihoi nangkebap laso kachephere amat neli abangke kathere kangringlo amatsi neli abangke neli mek ana chepakanglaplo, kai phophelo mati. Ke osomar ta chirim nangkok ako menmen hala Jangphong arong haihoi si nangkebapji ma pu laso chephere duk amat menmen thordun tong hekthedet amatsi jo nelitum lasonsi pho nanglo, lasi akerap nanglitum aphan chohang ke lahenlo. Tangte neli kelam ningje the-o the-elo, anpar te kachirupo. Kachiru tangte thu ongsi neli mek anta keso ke bilang ke. Ereng ihu abang ke sose he, setame lapu-an vetlo, la ehem ebari bithung nanglitum ta theklonglo, segun haihoi ko-an one boplo, kove haihoi ta boplo, hem setame nelitum penang an ke ake loss dolo, phule kaso abang ke loss lo. Ako sangrang tik obhar obhar asang anta he hengnolo. CEM. Hala CEM atum aphan nangthan pinoi pajalo nanglitum aphan choningri abangke. Neli men ke Rita Terangpi. Arong ke? Ladak Bensing Timung arong.